Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, makatah pangendara motor ring Buleleng ngarepin Operasi Patuh Agung warsa 2022 sane kalaksanayang olih jajaran Satlantas Polres Buleleng. Akehan pemuruk kapanggih nenten ngangge helm tur nenten jangkep makta surat-surat kendaraan. Operasi Patuh Agung warsa 2022 serentak kamargiang ring tanggal 13 Juni warsa 2022 sajebag Bali. Saking jajaran Satlantas Polres Buleleng, setata mautsaha antuk numbuhang rasa eling para pengendara motor mangda tertib berlalu lintas. Selehin ring rahina Soma galah semeng, makatah pengendara keni razia sane kamargiang ring Jalan Gempol Banyuning kantos wewidangan Penarukan Singaraja. Para pengendara sane mamurug langsung keni tilang di tempat olih petugas. Kasat Lantas Polres Buleleng, Iptu Anto Suherman nlatarang, operasi sane mangkin wantah matetujon antuk ngelingang krama, setata tertib berlalu lintas, tios nes kasus laka lantas sane kakantenang ageng ring Buleleng. Salami 6 bulan ungkuran, sampun kapanggih 152 laka lantas miwah sasur diri krama padem ring Buleleng, akehnyane rauh saking perkotaan. Asapunika taler operasi puniki matetujon nyelehin parikrama sane sampun mawali ka jati mula antuk makudang-kudang uger-uger saking pemerintah. Banyak, sampai saat ini masih banyak ditemukan masyarakat yang ataupun pengendara yang masih belum sadar untuk terkait dengan pentingnya disiplin maupun tertib berlalu lintas. Maka dari itu, di sini kita lebih fokus karena mengingat evaluasi terakhir memang untuk kecelakaan lalu lintas, dia baik dari kuantitas maupun kualitas ataupun bisa dibilang di tingkat kefatalitasannya, memang dari dua item ini mengalami peningkatan. Dan ini yang menjadi perhatian kita bersama, karena pada intinya ini berkaitan dengan jiwa seseorang ataupun suatu pengendara dan pengguna jalan. Operasi Patuh Agung warsa 2022 pacang mamargi salami 14 rahina pungkuran, ngawit tanggal 13 Juni kantos 26 Juni warsa 2022. Komang Yuda, Bali TV.